Idi cempo mi paglibong at bakit anaaren at damit barong mo binpay laeng at damit balay nga inda nagdagusan tenga tirabi kay di bakit nagkarayang di ko na kay di bakit nga inaiyar areng-eng sigin abarong uray no maminsan laeng mayatak na nang buti kalakit di kipagbaga biyagen ka na na tasigong damano ka peges ko aglang langoy peges ko tagsang sangit ayat kulaeng asumang ladyay igit ngem di jay ngay bakit at akayep ket met akayep kep ay na Diyos ako kastoy gayam tiro mate Idi jemput mi paglibong at bakit anaaren at damit barong mo binpay laeng at damit balay nga inda nagdagusan tenga tirabi kay di bakit nagkarayang di ko na kay di bakit nga inaiyar areng-eng sigin abarong uray no maminsan laeng mayatak na nang buti kalakit di kipagbaga biyagen ka na na tasigong tamano ka teges ko taglang langoy teges ko tagsang sangit ayat kulaeng asumang ladyay igit ngem di jay ngay bakit at akayep ket met akayep ket ay na Diyos ako kastoy gayam tiro makep ay na Diyos ako kastoy gayam tiro